Tubaramutse twongere tubashimire abakunzi ba Ivyacu TV namwe mwese mudengesha gukurikirana ibiganiro bica kuri jene yanyu. No musiki tugaruka kweri ku rukino rwahuza intamba mu rugamba n'intambwe zo mu misozi, Rio d'Atlas, ni ukuvuga igihugu cy'u Burundi hamwe na Maroc. Ni urukino rwatanguye neza na neza isaha 9 zo ngaha i Bujumbura, urukino rutari rusanzwe aho abakinyi batanguye mu kibuga bari bitezwe ko umusaruro. Aha twavuga nk'inyuma hariho Mwigoro Jonathan, inyuma hariho Ngando Musa Diamagael, hagati hariho Shasiri na Francis, naho imbere hariho Cedric Fiso Amisi, hamwe no kuri pointere hariho Kalebe. Ino kuno kuntu kubatondeka vyasa nk'ibigiye kuzana umusaruro, ariko tugerageje kuraba kino gihugu ca Maroc naco ni igihugu kidasanzwe, ndetse gisanzwe gifise abakinyi badasanzwe kandi bafise poids niniya ku ruhando rw'isi. Ivyo rero vyatuma bamwe n'abandi bavuga ati nta musaruro vyiteze, naho Uburundi bwatanguye bugerageza gusatira, ariko ku munota wa 27 niho uno mukinyi wo mu gihugu ca Maroc Nusere Mazlaoni yakubitaho igitsindo ca mbere, ndetse Uburundi utangura gutakaza inguvu izi na ziriya, noneho urukino zitangura kononekara. Naho ku munota wa 39 uno mukinyi Youssef N Nesri naho akubitaho ikindi, noneho mi-temps iza kurangira urukino ari ibitsindo 2 ku busa bw'Uburundi. Kuri mi-temps ya kabiri vyari vyitezwe yuko umusaruro noneho uza guhinduka ukamera neza, ariko navyo vyarangiye n'ubundi Uburundi bumizwe cyane cyane mu kibuga, aho Uburundi bwagiye butigaragaza cyane mu rukino. Noneho urukino ku munota wa 83 uno mukinyi Ashrafu Hakim aza kwinjizayo ikindi gitsindo, noneho urukino ruza kurangira ari ibitsindo 3 ku busa bw'Uburundi. Abafaransa barayamaze bati: "Malgré le refus de la poule, le coq finit par monter dessus." None hati naho inkoko yogira nte, isake yabishatse itegerezwa kurira hejuru igakora icitegerezwa. Noneho niko vyagenze, bamwe bati Uburundi kubona duhawe ibitsindo 3 ku busa na Maroc, ati ni Imana mpa, ati n'ubundi ntitwari twiteze yuko dushobora kuronka gutsindwa ivyo gusa, mu gihe abakinyi bamwe bamwe bafise ijunja n'ijambo, ndetse bafise na poids mu gihugu nka Berahino, tugashiramo David Shimimana na Frederic Sabiyumva hamwe na Ruco, basanzwe batari mu gihugu. Amahirwe ku Burundi agenda ayoyoka mu gihe uno munsi Uburundi muri poule burimwo, poule E, Mauritanie, twamenye neza na neza yuko yamaze gutsinda kino gihugu ca Republique Centrafrique, na igihugu ca Republique Centrafrique caratsinzwe Uburundi. Bivuze yuko ibihugu bine bibiri, Maroc na Mauritanie, bifise amanota 4, nayo igihugu ca Republique Centrafrique coco cifitiye amanota 3, Uburundi nabwo bugifise amanota 0. Bivuze kandi tukagira défaite y'ibitsindo bishika kuri 5 vyose. Umuntu aribaza ati noneho kazoza k'umukino, cya cifuzo cyo kuja muri CAN tugiye kuzoba tugishikako? Ico ni kibazo jewe nawe dushobora kwibaza mu gihe no mumenyereza wacu akiri ku ntebe, ndetse ariwe twiteze ko ibintu. Ndabasavye mugire akantu muri commentaire, mutubwire uko mwiyumva, mutubwire uko mubibona, mugire like, mugire share, noneho abandi bashikirwe, hama ivyiyumviro biboneke. Wowe utaragira subscribe, ndagusaba uyigire kugira ngo uze uraronka amakuru aya n'aya, kugira ngo bigende bimeze neza kuri ino channel yacu. Ndabashimire kuba muravye ino video. Thank you, mugire ibihe vyiza.